أكري غادي سنبتغ اسمي الله الرحيم ري غادي سنبتغ. Un philosophe définissait l'histoire comme tout ce qui nous reste lorsque nous avons tout perdu. Pour que l'identité, la culture et par là même toutes les particularités de tout un peuple ne rejoignent pas la cimetière de l'histoire. La richesse de l'art, de la culture amazigh dans la vallée de Dads, qui nous conduira à fouiller dans l'histoire de la vallée sur des témoignages qui vont nous perpétrer un voyage vers des siècles et des générations, afin de comprendre notre histoire culturelle, cette culture qui se cherche encore, puissante dans ses propres racines millénaires, qu'elle retrouve et reconstitue et qui s'inspire encore timidement des autres cultures du monde dans de nouveaux domaines. C'est vrai, il y a un changement au niveau des habitudes, au niveau des coutumes, au niveau de la culture amazigh dans la région. Il y a un changement que j'ai remarqué moi-même, surtout dans les mariages. J'ai remarqué que des jeunes utilisent des moyens, des instruments un peu modernes. Mais d'une fois, il peut protéger la culture, mais d'une autre part, il peut, c'est-à-dire influencer négativement sur la culture. Les générations ont hérité fidèlement et honnêtement ce patrimoine. Voir chaque génération a contribué avec son savoir et son expérience dans la vie, dans son enrichissement. Parmi ce patrimoine culturel et intellectuel, amazigh hérité, on trouve l'art d'Ahidus, Samawet et Teminaté. Cette jeunesse travaille sur l'addition des nouveaux outils et des nouveaux rythmes modernes. الشباب اللي يستعمل وسائل النار يحلى غادي يزدري دي ميساج حنا يزدري يوليو يعني يريد تحقيق الاهداف معينه غير خصها لي جونا دري العقل في دارنا اتحفظ حفظ الجوهر الامازيغيه واكد على ذلك حتى حافظنا في الكولتور امازيغ اترافير اين لي موين نستعمل لانه مشهور يغيونا غادي ياثر سلبا في الثقافه الامازيغيه لا لي ميساج ما تخنيني اين كل دا يخدم الامازيغيه بشكل او باخر تيخدم ولكن خصنا نسوم كومون بطريقه خصها تخدم استتنفعني فعلا مي دات تعرقلش التنميه ديك خصها كل لي جونا راه العقل السير الموسيقى ملتزمه مش الموسيقى الامازيغيه ليس الاغنيه الملتزمه ليس الاغنيه التروكيه شائعه هي الاغاني تحتفظ في الثقافه. Dans la vallée de Dads, les artistes se comptent sur les doigts. La vallée l'a enfanté un rare nombre. Le contexte socio-religieux de la région freine impitoyablement l'émergence des esprits artistiques ayant tendance à l'art. Dessiner est un péché, chanter est un blasphème. Le fait de toucher à un instrument musical, l'individu est vitement montré du doigt comme quelqu'un de mentalement dérangé, de misérable ou plus encore de mendiant. Ces idées préjugées du passé, proches, sont relativement encore d'actualité malgré la venue d'une génération rebelle qui a fait sauter les interruptions d'acier et relâcher les mentalités ancrées dans les valeurs rigides. Le groupe Amnei par exemple. نكوني نبدا بريد نتزوري دات سموسني سكواسني طاتين نبدا بريد نتزوري نسيخ في غال غاد نسولو اولا مزيغ نزغو مني مزيغ وما ضال سيان وانسا سيان لا فاسون ني يجانا ان بو مودرن نخدم سي لي انسترومون ني كان مودرن رنسوتور سيغال نسولو نزغو مني مزداغ نتميزرنين لا تينا نسولو وما ضال. تماريناتي فرحين تشراتيناتي وتمين غير نتاكتي غراتين مازيغ نغتينين جودرتي تمازيغين دي السيمنتي سوتيوين اشترى بوتنا غدا نخدم سيت لي انسترومون نيغان مودرن ديك سنت لا غيتار لا باس لا باتري الكلافيي ديك سنت لو فيولون لي انسترومون ناكس نغي ادي سنت نسوري ادي سنت نسكارا زوان اني يقولوا يا ما ظالم شي تغيير لنا مشتاق من تازلي
الساتر زاق تضفي شتغالمي سورة نجي يتروي تبروي الدوس قسا حلو يسقان والسنوي اللي سقسايا وذا مدلو أتيوغم سوماري أتيوغم سوماري لكن كي تكاغي حدوث سياس 63 ناقص تجيب ناقص سولة تقصي حدوث تاغي حدوث يقدم حدوث انت كيسول حدوث الا توري وين وكردي الا كيزلياك والو خصك وري الا تموايد كل قلنا غيزلي وداني تيليا 4 الصباح مشينا منو عائلي زويرين حدوث عادات غير اللحن ويتكن يعني ما حدوث يعني هي غير إيشيتي تتسينيدات سدوات تتسينيد سترات لا تدير الفرق التي تستي توريندات تتسينيد سترات ولكن المفهوم يعني كاع يستي حدوث نمغون ولكن المفهوم يعني كاع يستي ونا يتعطى ولكن المفهوم يعني كاع تا مواد كيف تاغوري كيف تمرات كيف ولكن ما يرنا كوين نختار تغوري تمرات تتكا المراسيل حيدوس نغد سنت حيدوس تري تسمرو حيدوس راه تنقارات ماشي راك راه اللي غايبنو حيدوس يراك راه يسرو تا حيدوس يدلا السيبا غور شرا حيدوس دغيا كي غنا كايش لا المغرب غور شرا ديشي له حيدوس هكا سنت ويتا نيكوري معناه يحضي الشباب يتغنى حيدوس دغيا كاين ناس اللي قدام ماشي راه ينقاروا